שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי לחי ולברכה. אמנם, אמנם גמר, גמרנו את היום המיוחד, את ג' תמוז, אבל, אבל זה שגמרנו את ג' תמוז, זה לא אומר שכבר לא, לא צריך ללמוד, ללמוד את המיימר הזה, את המיימר האחרון שדחינו לאיתנו לקבל מהרבי. ויש לכך הזה עם המבאר במיימר בפירוש הכתוב ויתד השבת בני ישראל ויקחו לכם שמן זית וגומר דלאחרי שמי שווה וכאשר בני ישראל עד יביאו למי שמן זית וגומר. שישראל על ידי עבדי שם יקיפו גילוי אור במדרגות מייסי. אז כתוב בתחילת המיימר ואת תשבת בני ישראל ויקחו לך שמן זית וכו'. שמן זית זרקות נתלמר לאלף נר תמיד. אז, אז אחרי שמשה רבינו, אחרי שהראיו מאמנו ומצווה ומכאן שרצנו לקדוש ברוך הוא, אז אחרי זה נביא לו את השמן שאנחנו על ידי כל העבודה שלנו אנחנו מוסיפים גילוי אור במשה רבינו. ויש לאמור מהביאורים בזה בעבודת האדם, דזה שמשה מצב ומקשר בני ישראל הוא סמסון מפרנס את האמונה. האמונה תהיה נשף. אז כמו שהיא מצד הגולים דנשמה. מצד זה שהנשמה שלמעלה תהיה מצד זה שהנשמה שלמעלה רואה אלוהיקות. גם מצד זה שהנשמה. ויש לאמר. וזה מה שכתוב ואת תושבת בני ישראל. ואת תושבת משמע שמי שמצווה מקשר ומחבר את בני ישראל עצמם. למה? למה ואת תושבת? זה שמי שרבנו הוא מקשר ומחבר את כל היהודים ביחד כמין שדה שמנשמה כל ישראל אחד. זה כתוב בפרק ל"ב בתניא. נראה לי. בקיצור כתוב בפרק ל"ב בתניא שלכל היהודים יש שורש אחד. אז גם פה הרבי אומר את זה, שמצד עצם הנשמה כל היהודים הם אחד. ועל ידי עבודת ישראל לאחר שנמשך בישראל כאילו עצם הנשמה על ידי משה שגם כוחות הגלויים שלהם, אפילו דהכוחות יהיו מתאימים לעצם הנשמה. על ידי זה נעשה תורן וסופו בבחינות עצם הנשמה, שנמשך ונזכור בהם על ידי משה ויקחו אליך. כי על ידי זה מתגלה בו סוף האמיתי, כמו שהיא מתרצת בעצמו. אז על ידי זה ויקחו אליך שמן זית זוך כוסת למאיר. אז על ידי זה אנחנו מוסיפים גילוי אור במשה רבינו. ולהעיר, עכשיו הרבי מביא פה הערה, שעל ידי זה מתווסף גם באחדות לישראל. שאחדות לישראל על ידי עצם הנשמה שמתגולת בימי, כמו עזבוני צבא מצוסם, ולא כן אחדות זו, אלא על ידי שייכים נפשם מקרוב וגופם טפל. הנה, זה כתוב בפרק ל"ב בתניא. שעל ידי זה שעושים את הגוף עיקר ואת הנפש תפילה, אז אי אפשר להיות אהבה אמיתית. ועל ידי גילוי עצם הנשמה, כמו עצם מתרצת בעצמות, שעל ידי זה גם השירות הכוחות הגלויים אוחד עם העצם. האחדות הישראלית בכל העניינים שלהם, גם בעניינים השייכים לגוף. אז פה הרבי הוא מביא הערה, שעל ידי זה שבני ישראל מוסיפים גילוי אור במשה, שעל ידי זה שכל האחדות של כל בני ישראל זה על ידי עצם הנשמה, שהסרט של עצם הנשמה זה למעלה. אז על ידי זה גם הציור של הכוחות הגלויים זה ביחד עם העצם. ועל פי זה יובן מה שכתוב במיימר, דאז ידין ישראל. מקיפים על ידי עבודתם במדרגת מעשה. על ידי זה יהיה נר תמיד. אז עד עכשיו מבינים מה שכתוב באות הקודמת, שעל ידי זה שבני ישראל מקיפים במדרגת משה רבינו, אז על ידי זה יהיה את הנר תמיד. דלכאורה עכשיו הרבי שואל פה שאלה. דלכאורה זה שהנר דנשמה נר הוויה נשמת האדם הוא תמיד הוא תמיד הוא על ידי גילוי שם הנשמה שנמשך על ידי משה. זה בעצם הנשמה אין צורך שינוי. אז לכאורה זה שהנר של הנשמה כתוב נר הוויה נשמת אדם. זה כתוב בקיצור, כתוב נר הוויה נשמת אדם. אז הרבי אומר פה שהנר הזה הוא תמיד, הוא בלי שינוי. וזה מגיע על ידי גילוי עצם הנשמה. שנמשך על ידי זה שמשה הוא מצווה ומקשר אותנו עם הקדוש ברוך הוא. שבעצם הנשמה לא צריך בכלל שינוי. ובמאמר אומר שהעניין דנר תמיד הוא על ידי שישראל מקיפים במדרגת משה ויקחו עליך. אז כתוב באות הקודמת שעל ידי זה אז כתוב, אז כתוב ויקחו עליך שמן זית כוסס למאור. אחרי שמשה רבינו הוא מצווה ויקשר אותנו, אז נביא לו את השמן. אז הרבי אומר פה שהעניין של נר תמיד זה מגיע על ידי האיסוף במשה. ויש לומר שבגילוי דשם הנשמה בדרך מלמעלה למטה על ידי ועדות ויש חילוק. בין ערב ובוקר. מה החילוק פה בין הערב לבוקר? שעיקר הגילוי שלו, עיקר הגילוי של הבוקר זה עיקר הגילוי של הערב זה כשיש העלמות והסתרים, כמו עכשיו שאנחנו נמצאים בהלם והסתר גודל, שאנחנו כרגע לא רואים את הרבי. על ידי זה, על ידי כל העלמות והסתרים, מתעורר ומתגלה כוח המסירות נפש. כמו שנשבר לעיל סעיף י', שגם אלה שבזמן הגזירה ערב עמדו במסירות נפש, גם בזמן הגזירה, שאז היה ערב, עדיין הם היו במסירות נפש לקיים את התורה והמצוות. כשבאו למקום שאפשר לעסוק בתורה ומצוות מתוך הרחובה, בוקר, בוקר זה עניין של הרחובה, הרחבה. אין מקורבן המסירת נפש שהיה להם מקודם. והמיתו את העניין דנר תמיד, שאין שייך בשינוי. ועל ידי עבודתם של ישראל, שגם ככה סגלו מיוחדים משמני שמה ויקחו עליך. ועל פי זה יש לבר. על פי מה שם, על פי כל מה שאמרנו במיימר, יש לבר זה שכל ששמר נאמר בכותו בהמשך בהמשך לויקחו עליך וגוימר. למה זה נאמר בהמשך? כי בכוס שמר נכלל גם זה שישראל ספורים ונתקועים קודש מזה שהם בגולוס. הרי כמו שאמרנו שכל הגלות וכל הצרות קודשים אותנו עד שכל השם נשרף. עד שכל השמן שלנו עולה פתאום. דהיינו את זה הוא על ידי עבודתם של ישראל, שגם כוחות הגלויים שלא הם יהיו מתאימים לעצם הנשמה. מבחינת שמר זה נשמה שמסוגלת על ידי זה היא עצם הנשמה. כמו שמשרת בעצמך ולא כן הם הכתוב כלומר באמצע לבקו לך וגומר. אז על פי כל מה שאמרנו, רבי מבאר עוד פירוש לקושי למר. על ידי זה שבני ישראל. ספרים בגלות, אז כל העניין הזה זה על ידי העבודה שלנו, שגם הכוחות הגלויים שלנו יהיו מתאימים לעצם הנשמה. והנה הפירוש בפשטות בביהדות שבת בני ישראל ויקחו לך וגומר ושמי שיצא ויש בני ישראל שויקחו לך וגומר ומזה מובן גם בפנימיות העניינים זה שמי שמצווה ומקושר בני ישראל באופן שממשיך להם נותנת כוח גם על ויקחו לך וגומר. וכמו כן ובנוגע למסר שבדבנו כבוד קדושת מאיר אברהם אדמו"ר ננשדבנו שהעבודה של לאור ולגולת את אמונו שבכל אוכל מצוות ומצוות הנשמה היא באופן שאחר כך יעבדו עבודתם בכוח עצמם ואז יהיו תמיד שצריך בשינוי גם מצד כוחות הנעלים ועל ידי זה דרכם בקרוב ממש לגאולה האמיתית בעצמנו שעל ידי זה שאז יהיה גילוי אלוקות גם מצד המטה ויהיה עזבת השמן והדלקת הנרות ויקחו עליך שמן וגמר על תמיד גם בגשמיות בבית המקדש השלישי בגאולה האמיתית בעצמנו על ידי משיח צדקנו בקרוב ממש. ונגמור את ההתוועדות הזאת. התוועדות ערב שבת קודש פרשת חוקות. התוועדות ערב שבת האחרון לי"ב וי"ג תמוז, שכמו שאמרנו שבעצם בג' תמוז אז שחררו את הרבי הקודם רק לקסטרמה, אבל בי"ב ובי"ג תמוז הודיעו לו אתה משוחרר לגמרי. אז נגמור את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה שעוד לפני שבת נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש, שזה בירושלים ובהר הקודש, שזה בהר הבית, ובבית המקדש השלישי, ותכף ומיד ממש. לחיים לחיים.